Assalamu alaikum wa rahmatullah. Mi silminake dow mooɗon derɗiraaɓe, ɗum min derɗiiko mooɗon Awal Musa. Derɗam, to hannde laati arande maaɗa yalɗirgo gal chaîne amin innetenga Haala Marketing, ta yejjutu abonnago, ta yejjutu activugo cloche de notification heɓa kala vidéo ngol min yerɓi fuu yotta ma. Derɗiraaɓe, hannde nder vidéo ɗo en volwan haala crypto money, musamman deydey derɗiraaɓe meɗen taweteeɓe nder groupeji formation and trading crypto money be ɗemngal meɗen Fulfulde, e deydey ɓe tammi nastugo. Wato derɗiraaɓe, on anndi duniya ɗo ta en hule foondugo huunde hesre. Donc, en waɗa enen ɗo, ko ndey en ɗo tefa laabi feere feere no njahirten yeeso, wato no ɓeddortoɗen anndal faago e kuuje ɗuɗɗe kese kese. Ɗuɗɓe nder mooɗon anndaa ko ɓe viyata crypto money. E bo to lattake an a anndaa ko viyete crypto money, min ngaɗi vidéoji ɗuɗɗi, min ngaɗi interviewji ko laarani ɗume on crypto money, no ɗum huwirta, non asali maajum. Mi yelo a faami. Donc dow écran ngal droite ɗo, a yi'an ɗon lien feere vangi, a waawan a clica dow maajum, heɓa wato a laara vidéo ko laarani ɗume on crypto money. Donc en principe ɗume on crypto money de A à Z. E bo mi tamman wolwango ma seɗɗa ko woni crypto money, e bo mi tamman wolwango ma ɗume on woni avantage crypto money. Ɗuɗɓe nder mooɗon nanan crypto money, ɓe numa crypto money wato ɗum huunde feere saɗande, ɓe numan ɗum huunde feere hesnde, ɓe numan ɗum huunde feere wato jiiɓiinde, ko ma ɓe yi'an ɗum huunde nde fijirde, ko ma ɓe yi'an ɗum huunde nde zamba, ko nandi e maajum. Donc derɗiraaɓe, annde crypto money ɗo ɗum huunde nde wato nde kala gooto nder meɗen wonata ɗo waatani ɗum hakkiilo. Ko waɗi? Ngam wato crypto money ɗo ɗum avantageji ɗuɗɗi kala kuutinirooɓe crypto money fuu mari. Avantageji ɗuɗɗi derɗiraaɓe, avantageji ɗuɗɗi ba viigo. Go'o kam, crypto money en annda ɗum monnaie virtuelle, ɗum monnaie numérique. Nder crypto moneyji man ɗon crypto moneyji tilimɗi ɗi en nanata ille muuɗum. En nanan Bitcoin, en nanan Ethereum, en nanan Shiba Inu, en nanan Baby Doge e luttuɗum crypto moneyji tilimɗi. Wato goɗɗi feere bo en anndi ɗum crypto moneyji, amma wato ɗi heɓay ɗi hoosi valeur bana arandeji. Musamman en vi'an crypto money ɗum ɗuɗɓe anndi kam, wato deydey kuutinirooɓe be ɓe kuutinirta crypto money fuu ɗum Bitcoin. Hedde goɗɗo nana ko ɓe viyata crypto money, o annda ɗum on crypto money, o meeɗan nango Bitcoin, maana BTC, Bitcoin. Mi yelo en faami. Donc crypto money ɗum monnaie virtuelle. Monnaie virtuelle ba viigo ɗum monnaie virtuelle, maana ɗum huunde nde kuutinirten, amma en meemataa nde be juuɗe. Mi yelo en faami. Ɗum huunde nde kuutinirten, amma en meemataa nde be juuɗe ni. Mi yelo en faami. Donc, ko woni crypto money ɗo, ɗum monnaie virtuelle. Monnaie virtuelle man bo no en huutinirta ɗum, derɗiraaɓe? En huutiniran ɗum laabi feere feere. Mi yelo en faami. En waawan to yiɗi en sooda crypto money man, en resa, en reena ɗum hoosa valeur, en sanjito ɗum. Go'o. To en giɗi, en waawan en sooda crypto money man, en ngaɗira ɗum filu. Filu man, no ngaɗirten filu man? Filu man, ça dépend. To en giɗi en soodan actionji, to en giɗi, wato en huutiniran deydey crypto moneyji en soodi man, en filira ɗum, maana en sooda ɗum, en soorito ɗum nder wakkati gootel. Mi yelo en faami. Crypto money ɗo nana ɗum Bitcoin tan woni crypto money. Donc en foti en kuutinira Bitcoin, en sooda goɗɗi crypto moneyji. Donc en sooda crypto money man bana fajira, kiikiiɗe, to ɗum hoosi valeur en soorito ɗum, to ɗum hoosaay valeur bo en poti ndeenen, ma jaango, ma faɓɓi jaango, ko nandi e maajum. Amma ɗum pat maajum sey to en ngaɗi analyseji laaɓɗi, wato kanjum wi'ete trading. Mi yelo en faami. Wato dow propre analyse meɗen basotoɗen, sooden, sooren huunde. Mi yelo en faami. Wato crypto money ɗo en kuutiniran ɗum, sooden actif numérique. Mi yelo en faami. Actif numérique bo ba wiigo ɗum crypto money man toujours. Mi yelo en faami. Donc ɗuɗɓe vi'an wato crypto money ɗo min kam ɗum huunde on nde sakli, ngam hannde be janngo ɗum foti ɗum maɓɓa, ko nandi e maajum. Bitcoin ni wato derɗiraaɓe, Bitcoin ko créa ɗum huunde neeɓunde, jotta ɗo yahana duuɓi 10 ko Bitcoin créa. E bo haa jotta Bitcoin ɗon nga ɗo huutinire, derɗiraaɓe. Donc belɗum man ni en annda exactement identité goɗɗo je créi Bitcoin. En ɗo nana ɓe ɗo vi'a Satoshi Nakamoto. Satoshi Nakamoto ɗo ɗum surnom tan, wato wonay innde maako exact. Mi yelo en faami. Donc woɓɓe feere en yi'an bana ardaniiɓe ko laarani crypto money man ɗo, en yi'an bana BNB misaalu, en anndi ɗum japonais feere mari crypto money man, wato ɗum monnaie centralisée. en andi ɗon Ethereum, en ɗo yi'a deydey mo créi Ethereum, crypto moneyji ɗuɗɗi, créyuɓe ɗi ɗo vanga, goɗɗi feere bo créyuɓe ɗi vangata. Ko waɗi? Ngam wato crypto moneyji man ɗi ɗo valla ummaatoore, e bo to haa ɓe vangi ɗo, ardaniiɓe leddi foti nanga ɓe, ko ma wato ƴama ɓe deydey ko waɗi ɓe waɗi huunde bannin ɗo, ngam wato ɗum nafata ɗuɗɓe. Mi yelo en faami. Crypto money ɗo en andi wato to huunde wari nafan ɗo, woodan woɓɓe feere je ɗum nafata. Donc, ko waɗi ɗum nafata woɓɓe feere, on tawan haa transactionji ɗo. Jotta ba misal to en ngiɗi en yerɓa ceede haa leddi yaasi, en andi to en yahi nokkuure je ɓe yerɓata ceede, derɗiraaɓe, ɓe ƴaman en fraisji. Go'o kam tawa ɓe ƴaman en ko waɗi en yerɓata ceede man, dow ɗume motif meeɗen. Ɗiɗi man bo, ɓe ƴaman en fraisji. Feere on tawa on yerɓan ceede, ɓe ƴama mon bana 2%, bana 3%, bana 5% ceede ɗe on ngiɗi on yerɓa man. Wato ceede frais tan, mi yelo en faami. E bo ɗum wonay transparent. A yahan a yerɓanan goɗɗo ceede bannin ɗo, himɓe pat ɗo andi. Donc banki ɗo andi, banki nga a yahi a resi ceede man a yiɗi a yerɓa ɗo andi. E bo mo yahata itta ceede man haa banki to ɗo ɓe ɗo andi nda mo yerɓi, nda ko waɗi o yerɓi. Mi yelo en faami. Na mi ɗo vi'a, to en ngiɗi en yerɓa ceede en tokka laabi feere nyiɓɓuɗi ba ɗi ko moye anda ba, derɗiraaɓe. Wato mi ɗo holla mon transparence crypto money, derɗiraaɓe. Transparence wato ɗum huunde nde ɗo sécurisé, nde ɗo transparent. En foti en waɗa des milliers de transactions en une seconde. Mi yelo en faami, derɗiraaɓe. Des milliers de transactions en une seconde. Wala haala ɗum yahi ɗum tawi goɗɗo sey to goɗɗo validi nden ɗum dilla. Wala haala secrétaire haa Bitcoin, wala haala directeur, wala haala DG, directeur de quoi que ce soit. Wato kanjum ɗo to a yerɓi ni automatiquement ɗum dilli haa destinataire. Donc mi yelo en faami. Wonay bo ɗum huunde saɗunde masin, derɗiraaɓe, ɗum ɓuray ɗum adresse de réception on, goɗɗo mo a yiɗi a yerɓana man, adresse de réception maako o kopiyata o yerɓane, ko ma adresse de réception maako o yerɓante, an bo haa adresse de réception man a yerɓanta mo deydey crypto money je a yiɗi yerɓango mo. E bo to ɗum yotti haa maako, ba en andi lesɗe feere déjà nder Afrique ɗo, ɗon possibilité sanjugo déjà crypto money haa nder établissementji, haa nder boutiqueji feere feere. Mi yelo en faami. Bana en yi'an haa Centrafrique ɗo, to en ɗo laara journalji, to en ɗo intéressi be ko laarani finance, en yi'an RCA approvi crypto money, wato déjà crypto money bana Bitcoin ɗo huutinire haa ton, himɓe ɗo sooda, soora huunde be Bitcoin. E bo enen man ma en anda, wato en andi ɗum Salvador on fuɗɗi ɗum. Salvador kam déjà ɓe maɓɓiti entrepriseji je foti waɗa minage crypto money. Wato ɗum machineji ɓe ngaddata ɓe ndesa, machineji man waɗa ka waylutugo, waylutugo, ɗo créa crypto money, ɗo créa crypto money, ɗo créa crypto money, musamman Bitcoin, mi yelo en faami. E bo avantageji Bitcoin ɗo, derɗiraaɓe, wala haala goɗɗo je dirijata ɗum. Wala haala goɗɗo mo to fottani mo, prix man ƴeeŋa, to fottani mo, prix man lesta, ka wala hanka kam. Wonay ngam a wari a waɗi ceede maaɗa, a ɗo numa foti o ɗo ɓernde maako metta, ko ma wato o waɗa huunde feere, o lestina prix man, ceede ma valeur maaje do'a. Nde en vi ceede ma majjata to a waati haa nder Bitcoin kam, en vi'a valeur maaje do'an. A vi'a foti to mi waati ceede am, goɗɗo mo créi ɗum, ɓernde maako mettan, o usta valeur man, warta min mi waɗino ba misaalu ko booro 100, ɗe warta boorowol, ko ɗe warta booro 10, ko nandi e maajum. On anda wato derɗiraaɓe, crypto money ɗo wala mo foti dirija ɗum. Mi yelo en faami. Donc, belɗum crypto money man ni ɗum ɗo mari blockchain. Mi yelo en faami. Wato ko wiyete blockchain ɗo, ɗum registre. Wato bana cahier de registre ni, mi yelo en faami. Kala transaction je waɗa, kala transaction ko toye ɗum woni dow duniyaaru ɗo, ɗum ɗo vangi haa ton. Donc ko moye fu wawan yaha consulta yi'a nda transaction waɗama hakkunde minti kaja be awa kaja, e bo nda deydey quantité crypto money je yerɓa man, nda adresse mo yerɓi, nda adresse mo recevi, nda montant je ɓe yerɓi man ɗo. Mi yelo en faami. Wato e bo blockchain man ɗo, ɗo sankiti haa kala crypto money yottoto fu. Mi yelo en faami, wonay base man gootel ɓe vi'ata mon, nda wato suudu Bitcoin, nda haa leddi kaja woni, ko ma haa wuro kaja woni. Mi yelo en faami. Deydey haa nokkuure je en woni man ɗo, to en mari possibilité yerɓugo crypto money haa nder téléphone meeɗen, en ngi'a ɗum, en anda wato en foti en itta ɗum. Mi yelo en faami. Wonay sey to en yahi haa to, wonay sey to en wari haa ɗo, ko nandi e maajum. Nokkure nde en woni man ni, to en andi fakat ɗon moyen je en lowirta crypto-monnaie haa nder téléphone meɗen, en nanan belɗum maajum e bo en foti itten ɗum. Mi yelo en faami, derɗiraaɓe. Donc déjà en wallini point ko larani crypto-monnaie, en anda avantage crypto-monnaie, ɗum huunde lattinde transparent haa nder téléphone maɗa a wawan a mara montantji ɗi ngiɗɗa. Mi yelo en faami. Montantji ɗi ngiɗɗa ba wi'go wala limite, aucune limite. Mi yelo en faami. Aucune limite, a foti a waɗa seɗɗa, a foti a waɗa ɗuɗɗum, deydey no a yiɗiri. Transactionji maɗa to a yiɗi a waɗa, a wala haaje yahago banki. Il suffit juste que goɗɗo mo a yerɓanta, hanko ma o mara portefeuille ba je a mari ɗo. Mi yelo en faami. O mara portefeuille crypto-monnaie, donc o yerɓante adresse de réception maako, a yerɓana mo crypto-monnaie man. Hanko bo to o yiɗi o sanja ɗum, to o yiɗi o acca ɗum nder téléphone maako. Mi yelo en faami. Donc, jotta wato ribaji crypto-monnaie ɗi ɗuɗɗi, derɗiraaɓe, mi fotay mi limtida ɗi nder vidéo ɗo. Amma to a anda ɗum on crypto-monnaie, to a anda ribaji crypto-monnaie, hoosu wakkati a laara vidéoji taweteɗi her chaîne YouTube innanga Hala Marketing. A faman deydey ɗume woni crypto-monnaie, a faman avantageji crypto-monnaie. Mi yelo en faami, derɗiraaɓe. Wato ɗum huunde transparent. Nde ngiɗɗa fu a foti ngaɗa transaction 24 heures sur 24, 7 jours sur 7. Fannu internet ɗo exista. Mi yelo en faami. Ɓe foti ɓe ta'a internet pat haa leddi ɗo, amma on anda ɓe fotay ɓe ta'a Bitcoin. To ni ɓe darni internet kam, en andi ɓe fotay ma ɓe darna internet. Ko waɗi? Ngam reeta pat jotta en tawan ɗum internet man huutinirte. On tawan kuuje ɗuɗɗe ɗo huutinira internet, donc ɓe fotay ɓe darna internet. Sey to ɓe darni internet on en ngi'ata fakat ɗo ɓe darnan Bitcoin. Amma fannu ɓe darnay internet, wala laawol ngol ɓe tokkata ɓe darna Bitcoin, mana ɓe darna crypto-monnaie. Mi yelo en faami. E bo nder crypto-monnaieji man bo en anda na ɗi en ummi fu en foti en sooda. Na ɗi en ummi fu en foti en soora. Na ɗi en ummi fu en foti en waɗa trading dow muɗum. Kanjum on waɗi mi ɗo proposa on formation ɗo. On ekkito, on faama ɗume on woni crypto-monnaie, on botoro be majum, derɗiraaɓe. Mi yelo on faami. Wato crypto-monnaie ɗum huunde tilimde. Ɗum huunde on wato hoosoore valeur, wakkati hoosugo valeur maare waɗi, amma sey be analyse. Mo waɗi analyse kam andan nda wakkati kaja crypto-monnaie ɗo ƴeŋan, wakkati kaja crypto-monnaie ɗo dirtan. To a laari signe a faman crypto-monnaie ɗo ɓadi ƴeŋugo, crypto-monnaie ɗo ɓadi dirtugo. To a waɗi analyse maɗa, a waɗi formation maɗa, a faman déjà crypto-monnaie ɗo yiɗi ƴeŋa, hani mi waɗa seede am. Nde a waɗi seede ma man, a waɗa analyse fahin a yi'a crypto-monnaie ɗo yiɗi dirta, hani mi itta seede am. Mi yelo en faami. Donc ɗum banni on crypto-monnaie fonctionnirta. Mi yelo en faami, derɗiraaɓe. E bo ribaji crypto-monnaie ba mi vi on ɗi ɗuɗɗi masin. Ngam majum ta ngejjite likeugo vidéo ɗo to ngol fottani on, ta ngejjite partageango ngol derɗiraaɓe moɗon luttuɓe. Mi ɗon noto her lamba 670 08 61 52, lamba am ka WhatsApp. Deydey to on ngiɗi plus de formation, d'information, on wawan on mata mi gal ton, mi ɓesdanan on bayani ko larani crypto-monnaie e bo no ɗum huwirta, no avantageji majum, e bo en ande en waɗa formation tawon. Ta en hule fonnugo kuuje kese, amma en waɗa formation tawon, derɗiraaɓe. Huunde pat to en waɗi formation maare en faami nde, ɓuranan en ko ɗume. Ko ɗum noye en yoɓi, en waɗi formation huunde en faami nde, en waɗan nde nder laaɓɗum be laaɓɗum. Amma to en saati hoore, en vi waɗugo formation en nafata en, en waɗan rechercheji par-ci par-là, en foti en réussisa, amma wato waɗugo formation man on ɓuri. Haa en yiyata deydey yimɓe luttuɓe, wato keɓuɓe deydey ko larani crypto-monnaie man ɗo, on tawan ɗum formation ɓe waɗi, formation tilimɗi, formationji man ɗi ɗo ɓurɓurtiri, amma wato ande deydey formation ɗum ngatton nafa on à vie. Ta on ngaɗe formation huunde je ɓurata wakkati gotel nonnon nde nafata on. To on ngaɗan formation, waɗe formation huunde nde nafata on à vie. Mi yelo en faami. Ngam majum on fu mon on hofnama, on gettama. Ɗum derɗiko moɗon Awal Musa salminta on. Wassalamu alaikum.